El conjuro de la buena suerte. No me mires así, Garfield. El meteorólogo dijo claro y soleado a 27 grados. Siempre llueve cuando dicen eso. ¡Qué mala suerte! Mi suerte ha sido pésima. ¡Bien! Dejó de llover. Voy a pescar un poco. Bonito arco iris. ¿Sabes qué hay al final del arco iris, Odie? ¡Una olla de oro! Sí, al final del arco iris hay una olla de oro. Y está custodiada por un duende. ¡Qué tonto es ese perro! Se creyó aquel viejo cuento de la olla de oro. Y ahora averiguará que le espera una larga caminata hasta el final del arco iris. ¿Eh? ¡Mi olla de oro! ¡Alguien se llevó mi olla de oro! ¡Nunca falla! Cada vez que sale el arco iris aparece uno de esos buscadores de tesoros. Odie no tardará en volver. Más mala suerte. Probablemente querrá que juegue con él o algo. Dormiré un poco. No, no quiero lanzar la olla de oro para que vayas a buscarla. Lo hace todo el tiempo. Lánzame la olla de oro e iré a buscarla. ¡Lo es! ¡Es una olla de oro! ¡Es mía! ¡Es mía! ¡Es mía! Quiero saber quién se llevó mi olla de oro. ¡Es suya! ¡Es suya! ¡Es suya! ¡Ah! ¡Ay, por favor, gatito! Un duende no es nadie sin su olla de oro. Por favor, por favor, por favor, devuélvemela. Podría recompensarte. Te daré cualquier cosa que me pidas. Bien. Quiero 2 ollas de oro. No 3. Y de paso una pizza y un poco de lasaña. ¿No? Presiento que vas a necesitar buena suerte. Puedo arreglarlo para que a partir de ahora no tengas nada más que buena suerte. Ahora estás usando la cabeza. Aquí viene el conjuro de la buena suerte. Eso no me pareció buena suerte. Ay, esto es una pérdida de tiempo. Los peces se fueron a las profundidades. Toma, Garfield. Recoge la línea mientras voy a traer el auto. ¿Por qué tengo que recoger tu línea? ¿Por qué? ¡Odie! ¡Atrapé un pez! ¡Atrapé un pez! No, creo que me atrapó a mí. Esto sigue sin parecerme buena suerte. ¡Qué gran pesca! Garfield, eres el gato más afortunado del mundo. Si soy tan afortunado, ¿cómo es que tengo este pescado encima? Lo prepararé a la parrilla ahora mismo. No, no soy afortunado. Para empezar, no puedo comer un pescado como ese sin salsa tártara. ¿Y dónde voy a encontrar 300 litros de salsa?
Aquí Trans Tártara. Somos una compañía de transportes aéreos especializada en salsa tártara y tengo problemas con el motor. Repito, ¿dónde voy a encontrar 300 litros de salsa tártara? Algo como eso no cae del cielo. Recibo, Transtártaro. Le aconsejo que aligere el peso de su avión soltando 300 kilos de salsa tártara. Entendido. Aún no me siento con suerte. Me siento como una merluza. Puede que haya algo de cierto en eso de la suerte, Odie. Por ejemplo, si decido que quiero un helado. Esto no es normal. Estaría mejor con chocolate. Lo que necesito es encontrar la forma de convertir toda esta suerte en dinero. En un momento elegiremos el número ganador de la lotería y alguien afortunado ganará chorrocientos millones de dólares. ¡Chorrocientos millones de dólares! ¡Esta es mi oportunidad! ¡Ah! Tengo mi billete, Odie. Y el número ganador es... 7777-7777-7777-3. ¡Qué sorpresa! Estoy en vivo afuera de la nueva mansión que acaba de comprar Garfield, el gato chorrocientos millonario. La suntuosa casa tiene 84 habitaciones y en más de la mitad de ellas solo hay lasaña. Un magnífico aperitivo ligero. Bien, ¿dónde está mi mayordomo? ¿Necesita algo más, señor? Disculpe, señor. Están llamando a la puerta. Yo abriré. Hace días que no camino. Esto de ser rico es genial. ¡Qué suerte tengo de tener tanta suerte! ¿Qué tal, primo Garfield? Yo no soy tu primo, quien quiera que seas. Nos alegró mucho enterarnos de que teníamos un pariente rico. No podíamos esperar a venir a mudarnos todos contigo. ¿Todos? ¿Qué esperan? ¡Ayuden con las cosas! ¡Vamos! ¡Ayuden! ¡Vamos! Es el timbre de la puerta trasera. ¿Quién será? Gato Garfield, vine para que invirtiera sus chorrocientos millones de dólares en mi magnífica nueva aventura empresarial, el yoyo eléctrico. Con solo unos miles de millones podría comprar acciones y después podría invertir el resto en los negocios de mis amigos. ¡Invierte en mi negocio! ¡Conmigo ganará millones! Por fin estoy solo y nadie busca mi dinero. Señor Garfield, soy del gobierno y usted debe impuestos sobre sus chorrocientos millones de dólares. Está el impuesto estatal, el impuesto sobre ventas, el impuesto por... Oiga, ya que estoy aquí abajo, cobraré el impuesto de alcantarillas. Necesito librarme de toda esta buena suerte. ¡Ahí está! Necesito la forma de tener mala suerte. Oiga, escúcheme. Pasar por debajo de una escalera trae mala suerte. Es una excelente oportunidad. Romper un espejo trae mala suerte. Invierte en mi negocio. ¡No se vaya! ¡Vuelva acá! ¡Por favor! Garfield, ¿por qué me pintas de negro? No hagas preguntas, solo cruza mi camino. Que un gato negro cruce tu camino trae mala suerte. Debería haberme librado de esa buena suerte. Bueno, creo que se me antoja algo de comer. Quizás un sándwich de sardinas. ¡Oh, no! Aún tengo mi buena suerte. Odie,
¿Recuerdas dónde encontraste la olla de oro? Llévame ahora mismo. Debo conseguir que ese duende se lleve toda esta buena suerte antes de que me destruya. Así que, ¿quieres que rompa el conjuro de la buena suerte, gatito? Oh, por favor, por favor. Comprenderás que si me llevo la buena suerte, también me llevaré los $800 millones. Llévatelos, por favor. Como quieras, gatito. Odie, creo que mi buena suerte ha desaparecido. Hay una forma de probarlo. Vaya, me gustaría que cayesen del cielo un par de lasañas. ¡Desapareció! Bien, amigo. Vamos a conseguir un par de lasañas al estilo tradicional, haciendo que John las compre. Sin duda ese gato ha aprendido una lección valiosa. La suerte hay que buscarla. Él obtuvo eso y yo, $800 millones. ¡Soy muy afortunado! Señor afortunado, soy del gobierno y usted debe impuestos sobre sus $800 millones. Veamos, impuesto estatal, 9 ¡Ay, millones. soy muy Impuesto sobre ventas, 4 afortunado! millones. ¡Soy muy Impuesto por afortunado! respirar. Oye, Liz, ¿cómo les fue a ti y a Heather en su viaje a Egipto? Fue genial. Las dos nos divertimos mucho. Traje un par de fotografías del viaje. ¿A eso llamas un par? Hay menos fotos en Internet. Garfield, ¿sabías que en el antiguo Egipto los gatos eran venerados como dioses? Incluso algunos eran embalsamados y enterrados en el sarcófago de su amo. ¿Enterrados? ¿A eso llamas venerar? Oh, y John, te traje un pequeño recuerdo del Cairo. El anciano que me lo vendió en el mercado dijo que era un artefacto antiguo, pero quizás solo sea una copia. ¡Guau! Gracias, Liz. ¿Qué te parece esto? El tipo se emociona con un espejo viejo. Ocupa esa gratitud en alimentarnos. En especial a mí. Garfield tiene razón. Será mejor que lleve la cena a la mesa. Te ayudo. Garfield, ¿jugamos a las escondidas? ¿Qué tal si tú te escondes y no te buscamos? 1, 2, 3, 4, Pensaré en esconderme cuando llegue a 80 más o menos. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ¡Odie, regresa! ¡Vaya! 98, 99 y 100. ¡Listo! ¿Garfield? ¿Odie? ¡Voy a encontrarlos! Ahora, ¿dónde se habrán metido? Como si ya no tuviera bastantes problemas. Tengo la sensación de que ya no estamos en Kansas, Odie, ni en ninguna parte. ¡Hey! Tengan cuidado con esas cosas. Me gusta mi pelaje como está, en un cuerpo vivo. Somos tus humildes sirvientes, amo. Por aquí, Su Excelencia. Ah, esto está mucho mejor. Chacal malo. Yo soy Neferkiti, alta sacerdotisa del dios gato Ra. Oh, como tú digas. Más uvas, por favor. ¿Y te importaría pelarlas? Como desees, gran líder. Tú hiciste... Hace mucho tiempo, los gatos no solo eran venerados por los antiguos egipcios. Los gatos los gobernaban. Los hombres eran simples esclavos. Nos hacían monumentos y pirámides. Pero un día, hace miles de años, los hombres se rebelaron contra nosotros.
derrotados. Fuimos expulsados a otra dimensión a través de un espejo mágico. Puedes pasar al final. Nunca me gustaron los programas educativos. De acuerdo con una antigua profecía, un gato naranja y su chacal mascota aparecerían un día. ¿Chacal? Oh, ¿te refieres a Odie? ¿Se supone que ese soy yo? El gato naranja se convertirá en el nuevo faraón y lo veneraremos durante 2000 años. ¿Quieren venerarme y alimentarme? ¿Quién soy yo para negarme a mi adorado público? Tendrás todo lo que hayas deseado en cuanto terminemos con la ceremonia de coronación. Bien. ¿Podremos terminarla a tiempo para el almuerzo? Buen trabajo, chicos. No tan apretado. ¿Quieren que deje de respirar? No, eso llegará en su momento. Baja la voz, Odie. Arruinarás mi gran momento de fama. Yo, Neferkiti, alta sacerdotisa del dios gato Ra, te corono faraón, mi señor. Mi señor, te presento estos dos símbolos de tu dominio inmortal. ¡Viva nuestro faraón! ¡Viva nuestro faraón! Oh, son suficientes uvas como para toda una vida. Para mí, 1 hora. En el sarcófago, 1 hora será tu tiempo de vida. Nunca mencionaste nada de ponerme en una cabina telefónica ultra decorada. ¿No lo hice? Oh, tal vez se me olvidó. ¿Sabes? El faraón anterior se puso un poco... Oh, vaya. Gracias por invitarme a ser faraón, pero acabo de recordar mi compromiso previo de no dejar que mi vida se acabe. Si me necesitan, estaré aquí. ¡Viva nuestro faraón! ¡Viva nuestro faraón! Al que veneraremos y adoraremos los próximos 2000 años. Lo mínimo que podrían haber hecho era darme la uvas. Gracias, supongo. ¡Guarda silencio! No se permite hablar dentro del sarcófago. Lo siento, está oscuro aquí y no leí el letrero. El día del nuevo faraón será el día de nuestra libertad y ascensión. ¡Estás sacudiendo el templo con tus ronquidos! Creo que no te dije que ronco fuerte, ¿cierto? La gente en otro estado a veces llama para quejarse del ruido. ¿Qué no oíste lo que dije? ¡Guarda silencio! Listo. Te queda mucho mejor. ¡Ay! ¡Pero tú! ¡Guardias, no dejen que se escape! Abrocha tu cinturón, Neferkiti. Este va a ser un paseo agitado. Por aquí, Odie. ¡Captúrenlos! Por aquí. Esa es la salida. ¡Rápido! Piensa.
¿Cómo lo abriste? Trata de recordar. ¡Usa tu cerebro! ¡Vamos, vamos! ¡Hazlo! Entonces, la profecía tenía razón. El día que coronamos al nuevo faraón fue el mismo día de nuestra libertad. Reuniré a todas mis tropas, cruzaremos por la puerta mágica y haré una guerra para esclavizar a la humanidad y nos dará el dominio total del mundo. Pero si ya tenemos el dominio total del mundo. ¿Pero de qué estás hablando? Los gatos modernos ya gobiernan a los humanos. Nos alimentan, acarician y nos compran molestos juguetes. Y nos dejan dormir casi donde queramos y todo el día. Oye, queremos dormir todo el día. Y lo hicimos de un modo tan astuto y sutil que los humanos aún no descubren que ellos son nuestros esclavos. ¿Quieres acabar con eso? Y que alguien nos sirva lasaña recién hecha. Esperen, si eso es cierto, llévame a tu mundo para verlo por mí misma. Por aquí, Su Alteza. Pero me quitaría el traje egipcio si fuera tú. Solo para pasar inadvertida. ¡Eso es! ¡Soy libre! ¡Soy libre! John, ¿de dónde habrá salido esta hermosa gatita? Nunca la vi antes. Tal vez sea de alguno de los vecinos. ¿Oh? No veo ningún tatuaje de identificación o un collar. ¡Ay! ¡Suéltame ahora, sucia mortal! ¡Qué hermosa gatita! ¿Puedo cargarla? Claro. ¿Puedo quedarme la tía Liz? ¿Puedo? Siempre he querido un gatito. Si ningún vecino viene a buscarla, claro, ¿por qué no? Alta sacerdotisa, ¿eres tú? Para que no se desperdicien. Solo me quedo en el lado seguro. No queremos ninguna conquista de la humanidad. Vamos a ser buenas amigas. Y te llamaré Peluchita. ¿Peluchita? Y tendrás tu propia caja de arena y tal vez un ratón de juguete. Y luego te pondré las patitas y jugaremos a las muñecas. Debo gobernar el mundo. Mucho. ¡Hey! Así es como es a veces. Un día eres una sacerdotisa del mundo y otro día eres una peluche. Más rápido, Odie, y más enojado. Soy más impaciente que eso. Iría de lado a lado impacientemente, pero es más fácil que Odie lo haga por mí. John ordenó esa pizza hace 12 minutos. Es muy tarde para mí. Muero de hambre. Aún si llegara en este minuto, estoy muy débil para abrir la puerta. Yo iré. Voy por la pizza. Yo voy por la pizza. Tú ve por el dinero. ¿Qué no come ese gato? No más de 10 veces al día. La pizza de Vito. La mejor pizza del mundo. Algo no está bien aquí. Es la peor pizza que he probado. Está seca. No tiene sabor. Vito, ¿qué me hiciste? El palacio de la pizza de Mamma Mini. ¿Sí? No ordené una pizza de Vito porque tenía un cupón de descuento de este lugar. ¿No te importa, o sí? Bien, ya entendí que sí te importa. Señor Arbuckle, es un placer verlo. Es bueno ver a un cliente. No, ¿el negocio está lento, Vito? El negocio es terrible desde que abrió la nueva pizzería de al lado. Vean esta monstruosidad.
El Palacio de la Pizza de Mamma Mini. ¿El Palacio de la Pizza de Mamma Mini? ¿Fue el que hizo esa horrible pizza? Tienen cupones, ofertas, concursos y se han robado a todos mis clientes. Entonces, ¿por qué no me vendes local para expandir mi negocio? ¡Nunca! ¿Usted es? Así es, yo soy Mamma Mini. Tenga un cupón. 12 pizzas por el precio de una. ¿12 pizzas? No, es una buena oferta. No si no se pueden comer. Sus pizzas son horribles por cómo las hace. Dejen que Vito les muestre cómo se deben hacer las pizzas. La masa se mezcla a mano. La pruebo yo mismo para ver que está bien. Es perfecta. Le doy vueltas con una mano. Le agrego la salsa, mucha salsa. Y luego el queso, aún más queso. Le añado salchicha, y pepperoni, y cebollas, y champiñones, y anchoas. Muy bien, sin anchoas. Entretenido, pero síganme, por favor. Les enseñaré cómo lo hacemos ahora, la forma moderna y ahorradora. Es mejor que lo haga la máquina. La Pizza Tron 7000. Capaz de producir 10 pizzas en un minuto. ¿Esa cosa hace pizzas? ¿Pizza en máquina? Es inhumano, es vulgar, es ridículo. Pizza completada. Ahí la tienen, pizza recién hecha. No es la forma de hacer pizzas. Probaré una rebanada. Garfield, ¿quieres una? Ah, para nada. Ya probé la supuesta pizza de Mamma Mini. Quiero una pizza con todo, por favor. Permítanme mostrarles cómo funciona. Sí, señor Mamma Mini. Una pizza con todo. Oh, ¿acaso parezco una bola de masa? ¡No contesten! ¡Auxilio! ¡Cuidado! No puede ser. Esta pizza sabe a cartón. No, no es así. La de carne sabe a cartón. Esta sabe a plástico. Cebollas, pimientos, anchoas, No, sin anchoas. piña. Sí, está bien. Y 5, 4, 3, 2... Pizza completada. Aquí tiene, amigo. Cuando dije que quería todo en mi pizza, no me refería a un gato. Oiga, tengo más sabor que cualquiera de esas pizzas. Lo siento, Mamma Mini. No volveré a pedir nada de aquí jamás. ¿Aún si le ofrezco descuentos? ¿Descuentos? Y concursos con premios en efectivo. ¿Premios en efectivo? ¡Sí! ¡Sí! ¿Lo ves? Mis promociones le ganarán a tus pizzas todo el tiempo. Por eso me venderás tu negocio para derrumbarlo y expandir el mío. ¿Las pizzas de Vito? Lo lamento, estamos por cerrar y... Sí, habla Eddie Gourmand, el famoso crítico culinario de la televisión. ¿Ha oído o me ha visto? Decidí probar sus pizzas y si me agradan se las recomendaré a las millones de personas que ven mis reseñas por televisión. ¿Recomendará mis pizzas a millones? Millones con M. Bien, mande una de pepperoni a mi casa. 747 de la calle Waffle en 30 minutos. ¡Adiós! ¡Es mi oportunidad! Eddie Gourmand va a reseñar mis pizzas. ¿Eddie Gourmand? Tiene muchos espectadores y aún peor, tiene buen gusto. ¡Fuera de mi camino, mamá! Cuando Eddie Gourmand le habla al mundo de mis pizzas, miles de personas vendrán a mi negocio. Bueno, tendré que asegurarme de que eso no suceda. Pero, Vito, no sé nada sobre entregar pizzas. Mi camión no funciona y la pizza tiene que estar en esta dirección en... 12 minutos, ¡deprisa! Oigan, esperen a la estrella del show. ¡Ya, vete! ¡Adiós! ¡Olvídalas! Tenemos que evitar que esa pizza sea entregada. ¡Mamma mía! ¡Mamma Mini! ¡Trata de detener la entrega! ¡No dejaré que eso suceda! Si no llego al 747 de la calle Waffle, no habrá más pizzas de Vito. ¡Vámonos! ¡Suba! No sé dónde está la calle Waffle. Búscala en el mapa.
Lo cual será algo difícil, ya que este es un mapa de Portugal. ¿Quieres sacarnos del camino? Creo que trata de evitar que entreguemos la pizza de Vito. Es lo que parece. Muy bien, amigo. Entrégueme esa pizza. ¿Cuál pizza? No tengo ninguna pizza. Tienes solo 3 segundos para darme esa pizza, amigo. Este tipo juega rudo. Debo hacer algo. Tal vez necesite municiones. Escuche, tal vez podamos olvidarnos de este asunto de la pizza y ordenar comida china. Mamá, parece que tu camión de pizzas necesita atención. ¡El camión! Adelante, tenemos que entregar una pizza. ¡No dejes que escapen! ¡Ay, no puede ser! ¡Están muy cerca! Estas son pizzas de Mamma Mini. Solo sirven para una cosa. Son muy buenos como frisbees. ¡Cuida por dónde vas! No puedo ver, hay pepperoni rancio en todo el parabrisas. ¡Lo lograste, Garfield! ¡Nada podrá detenernos ahora! Garfield, fallamos. Tenemos un minuto para llevar la pizza al 747 de la calle Waffle. No es así. Este es el 747 de la calle Waffle. ¡Ay, llegamos! ¡Rápido! ¡Dame la pizza! ¡Espera! ¡Esa no es! ¡Gracias, amigo! ¡Justo a tiempo! Bueno, ya era hora. 10 segundos más y hubiera dado una mala reseña. ¡Tenga! ¡Pruébela! ¿Le encantará? Esta es la peor pizza que he probado. ¿Mi pizza? ¿La peor? Tenga, pruebe la verdadera pizza de Vito. ¿El palacio de la pizza de Mamma Mini? ¿Esta no es la pizza de Vito? Sí, esta es la pizza de Vito. La mejor pizza que he comido. ¡Sí! Gracias, gato. Mereces una rebanada. Creí que nunca la ofrecería. Así que, la mejor pizza de todo este redondo mundo es la de Vito. Claro que si quiere la peor pizza del planeta, bueno, prueben la de Mamma Mini. Apesta. ¡Adoro a Eddie Gourmand! Cada vez que transmiten su reseña tengo otros 1000 pedidos. Así parece. Oh, tal vez pueda reconfigurar la máquina de pizzas para que fabrique neumáticos. Tienen el mismo sabor. Les agradezco toda su ayuda. A todos. Desde ahora, todas las pizzas que quieran. Ustedes son mis invitados. ¿Pizzas gratis para todos? ¿Alguna vez se detendrá? Ah, seguro. Si es que le toca alguna de anchoas. Así es, Victoria. Nos cambiaron al láser en el hospital. ¡Odie! Emergencia de control remoto. Por favor, ¿puedes cambiar de canal antes de que se me pudra el cerebro? La heredera de la fortuna va a ser rica. ¡Mentirosa! No, ese es el volumen, Odie. Olvidaste todo lo que te enseñé. Es el botón de tu izquierda. Ah, una telenovela. Ahora entrevistas. Bueno. No, espera. Es Sir Leo. Últimamente.
Y desde que rompió con Garralí, los paparazzis están acosándolo. Garralí es la siamesa supermodelo vuelta actriz coestelar junto con Sir Leo en su última película, Gato Rudo y Cursi. La película recibió buenas reseñas, pero no le ha ido muy bien en las taquillas. No, y ha sido una gran decepción para Sir Leo. Espera que al ser una celebridad haría esta película de arte igual a sus anteriores éxitos de taquilla. Hay personas con problemas más graves. Mi control remoto no funciona y me estoy quejando. No. ¿Quieres apagarla, Odie? Creo que nadie nos vio. Nadie, excepto todo el vecindario. Parece que acaban de robar un banco. ¿Qué están escondiendo? ¿Plutonio? ¿Un espécimen alien? ¡Se mueve! John, por favor, dime que hay una langosta viva ahí. Hola. Me siento un poco apretado, si no te importa. ¿Una langosta viva articulada? ¡Me clonaron! Tengo derecho de autor, ¿sabes? Garfield, Odie, él es Sir Leo. Va a quedarse con nosotros por un tiempo. Necesita unas vacaciones. ¿Sir Leo? Aquí, esto no parece la Ribera Francesa. Sir Leo es paciente de Liz. Pensó que nuestra casa es un lugar tranquilo para alejarse de los paparazzi y recobrarse de la crisis nerviosa. Así es. Estarás a salvo aquí. El único peligro es morir de aburrimiento. Y la saliva de Odie. ¿Por qué la crisis nerviosa? Pensé que todo es fácil para las estrellas de cine. No tanto. Me lanzaron al espectáculo cuando era un gatito. Nunca viví la vida de un gato normal. Ven entonces, te mostraré el lugar, pero no esperes que te trate como celebridad. ¿Hambre? Mucha. Disculpa, ¿qué es exactamente esto? Pescado frito. No sé si mi nutrióloga lo apruebe. Las estrellas sufren demasiado. Yo me lo como si tú no quieres. Sí, genial. Llegaron. ¿Quiénes? Ellos, los fans, los paparazzi. Un informante nos dijo que Sir Leo se encuentra en esta casa. Esperamos verlo. Hay un mar de gente allá afuera. ¿Cómo te encontraron? Siempre lo hacen. Creo que tendré que volver a la farándula. O tal vez no. Puedo fingir que soy tú porque soy prácticamente idéntico, ¿cierto? Bueno, yo conocí antes el pescado frito. Pero no notarán la diferencia. Ve por ellos, tigre. Te debo una. ¿Por qué no pueden resistir la necesidad de tocar? Hoy el célebre gato Sir Leo pasó un día entero Estamos en la televisión. apariciones. Sir Leo estaba en buena forma. Nuestro equipo tiene material exclusivo. Perfecto. Haces mucho mejor, Sir Leo, que yo. Sí. ¿Y cuándo podré pasear en limusina? Diviértete, Garfield. Creo que yo iré a dormir. Al llegar a casa, haré que Jean-Louis te ponga a tu dieta de papaya de nuevo. No creo que me agrade Jean-Louis, quien quiera que sea. Como
Como sea, odio hacerte trabajar en tus vacaciones, Leo, pero no podía dejar un comercial de televisión. Suena divertido. ¿Y cuánto trabajo podría llegar a hacer eso? Escena 3, toma 5. ¡Y acción! Gato Viar pone el gato en caviar. Miau. ¡Corte! ¡Sí! Sir Leo, eso estuvo bien, pero intentemos el maullido de nuevo. Escena 3, toma 6. ¡Y acción! Miau. ¡Corte! Bien. ¿Por qué no lo intentamos un poco más elegante esta vez? Escena 3, toma 7. Miau. Escena 3, toma 25. Miau. Escena 3, toma 57. Miau. Escena 3, toma 74. Bueno, creo que terminamos. A la sala de cine, James. Pisa a fondo, es tarde para la premiere. Te lo advierto. Más vale que haya palomitas. ¡Es el Alimanator! Hasta la vista, Alimaña. No, no es a mí a quien quieren, es a él. Leo, despierta. Tus fans están afuera, te quieren a ti. No, te quieren a ti. No. Aquí tienes. No estoy hecho para ser celebridad. Quiero mi vida de vuelta. Oye, ¿quién quería ir en limusina? ¿Quién dijo que sería fácil ser celebridad? Los fans, los paparazzi, son tu problema ahora. Bueno, entonces, ¿van a probar a mi verdadero yo? ¿O a él? ¿O a mí? ¿Saben a qué me refiero? Sir Leo, ¿me das tu autógrafo? ¡Ay, pobre perro! ¿Se volvió loco? ¡Brillante! ¡Invaluable! Estamos en todos los canales. Gracias, amigo mío. Me diste mucha publicidad gratuita. Sí, veamos quién ríe al último. Humanos tan predecibles. Aquí está tu pago, Squeak. Hoy los fans de Sir Leo descubrieron un lado diferente de su celebridad favorita. A diferencia de su popular personaje Alimanator, resulta que la estrella es un entusiasta de los roedores. La sesión de autógrafos terminó de repente cuando un grupo de ratones atacó a fans y reporteros, forzándolos a huir. ¿Podría ser el fin de la carrera de Sir Leo? ¿Yo? ¿Un amante de roedores? No podré volver a mostrar mi rostro en Hollywood. Te refieres a mi cara. Tú robaste mi vida, ¿recuerdas? Puedes quedarte con ella. Lo que sea. Solo sácame de este apuro. ¿Está diciéndonos que ese no era el verdadero Sir Leo? ¿Que todo fue un engaño? ¿Un truco publicitario? Sí,
Así es. A Sir Leo le urgían unas vacaciones y contratamos a un doble para sustituirlo por unos días. Damas y caballeros, demos la bienvenida al doble lanzador de pasteles de Sir Leo. ¿Quién necesita fama cuando puedes ser estrella en tu propia casa? Porque todo gato se merece lujo. Gato Oviar. Pone el gato en caviar. Miau. Yo hago todo el trabajo y él se queda con la gloria y con el cheque. La vida es tan injusta. ¡Garfield, la cena! Pero no me quejo. Caray, no he visto a Liz en días. Pequinés que ocasionó un desastre Garfield, no te ves muy bien hoy. Aquí vamos de nuevo. ¿No sería más fácil que solo la invitaras a cenar? ¿Puedo ayudarte a sujetar el estetoscopio? John, no hay nada malo con Garfield. ¿Ves? Ella sabe. Nada excepto su peso, claro. ¿Y tú qué sabes? Lo que me recuerda que será mejor que vea cómo va con su peso. ¡Ay! ¡Ay! 1 kilo más y necesitaré una grúa para levantarlo. Los comentarios sarcásticos son mi trabajo. Vas a inaugurar mi nueva balanza de vanguardia para animales, Garfield. John, ¿puedes colocar la perilla en mi nino corpulento? Mi nino corpulento, tal como lo pediste. ¡Ay! Bájate de mí, tina súper desarrollada de pasta y grasa. Esa cosa habla y me gritó a mí y es grosera. Ay, olvidé decirte. Es una balanza que habla. Regresa aquí, cubeta de manteca. No había terminado contigo. Vaya. Garfield es más pesado de lo que pensé. Dice que necesita perder 2 kilos de inmediato, para el fin de semana si es posible. ¿Y si no lo hace? Entonces creo que no tendremos más opción que enviarlo al spa de gatos. El spa de gatos. Eso suena genial. Masajes, siestas largas, más masajes, más siestas largas. Tendrá que entrar a una estricta dieta baja en grasas. Y luego... ¿Estricta dieta baja en grasas? En esa dieta baja en grasas aún puedo comer lasaña y pizza y cerdo frito y tocino envuelto en tocino, ¿cierto? Este es un video del lugar del que les hablo. Bienvenidos al Spa de Gatos de Maggie, el mejor retiro de salud para gatos flojos, obesos y cínicos. Cuando trajimos a Héctor al spa de gatos de Maggie, hacía 12 comidas al día. Bueno, se puso tan gordo que cuando tenía que ir de la sala a la cocina tomaba un taxi. Pero gracias al spa de gatos de Maggie, todo eso ya quedó atrás. Miren a Héctor ahora. ¿No parece mucho más saludable y atento? En el Spa de Gatos de Maggie, su querida mascota será puesta en un estricto régimen de ejercicio y dieta. Garfield no puede ir a ese lugar. Sí, escucha a John. Tiene razón para variar. O pierde 2 kilos para el fin de semana, o tendrá que ir al spa de gatos. Llévate la balanza para que puedas monitorear su progreso. Haré lo posible para que adelgace. ¿Crees que puedas hacerlo, Garfield? ¡Garfield! ¡Ese es el almuerzo de Liz! Ver todo ese ejercicio me dio... hambre. La cena está lista, Garfield. Quiero lasaña, costillas, comida china, tarta de crema con chocolate y roast beef acompañado de roast beef y acompañamientos para mis acompañamientos. Pero, ¿qué es esto? Disfruta tu hoja de lechuga. Vaya, estaba esperando comida. Lo puse a esa dieta que me recomendaste, Liz. Sabes, estas cosas no saben tan mal si las cubres con crema batida y salsa de chocolate. Te llamo después, Liz. Veamos cómo estás ahora. Me doy
doy cuenta de que subiste otro kilo. Bien hecho, gordo. Unos gramos más y podrás tener tu propio código postal. ¿Ves? Ahora tienes que bajar 3 kilos. Me preocuparé de eso en la mañana. No sé qué tendrá que pasar para que se lo tome en serio. John me enviará a ese lugar de gatos gordos. Y aunque lo hiciera, no podría ser tan malo. No podría ser. No podría ser tan... ¡Déjeme salir! ¡Por favor! ¡Déjeme salir! No pertenezco aquí. Todo es un gran error. Les aseguro, no estoy obeso. Es solo que mi pelaje es... demasiado grueso. Yo no haría eso si fuera tú. A la enfermera Zico no le gusta que gritemos por miedo. ¿Enfermera Zico? No querrás saber lo que le hizo al último gato gordo obeso que se quejó. ¿Qué le hizo? Vamos a decirlo claro, era yo. ¡Auxilio, auxilio, John! O mejor aún, alguien competente. ¡Auxilio! Esperen, tengo que controlarme. No es posible que la enfermera Zico sea tan mala. ¿Dónde está el nuevo gato gordo? Oh, sí. Sí es posible que sea tan mala. ¡Ahí estás! ¿Has estado gritando de miedo? ¿Qué? ¿Quién? ¿Yo? No, solo practicaba mi canto tirolés. Mire, escuche. Ahora vamos a ponerte en forma. Primero, cena. Cenar es bueno. Espero que te guste el guisante. ¿Guisantes? Me gustan los guisantes. No, guisante. Guisante. Es un guisante muy pequeño. Podrían darse vuelta todos. No quiero que me vean llorar mis fans. ¡Come! ¿Puedo comer la mitad ahora y el resto para llevar a casa en una bolsa? ¡Come! Empezarás tus ejercicios en cuanto termines. ¿En cuanto termine? Muy bien. Bueno. Aquí voy. Mis felicitaciones al chef. Ahora, es momento de tus ejercicios. Espere, necesito tiempo para digerir esa enorme comida. Arriba, abajo. Arriba, abajo. Arriba, abajo. Arriba, abajo. Ahora repítelo por el resto de toda la eternidad. No. Seguro que perdí 2 kilos ahora. ¡Sigues estando gordo! ¡Más rápido! Mi abuela corre más rápido que tú. Apuesto. ¿Qué hace? Que su abuela haga esto también. Seguro ya perdí el peso ahora. ¿Que no me oíste, Caguamo? ¡Sigues estando gordo! ¡Rápido! ¡Tú puedes, muchacho! ¡Más rápido! ¡Más rápido! No nos gustan los holgazanes por aquí. ¿Qué estoy haciendo aquí? ¿Por qué está haciendo esto conmigo? ¿Y por qué está todo en blanco y negro? Seguro ya perdí el peso ahora. ¿Tú qué crees, panzón? Así es. Estás más gordo que nunca. Hasta tu lado flaco está gordo. Estás tan gordo que cuando te caes de la cama, te caes de los dos lados. Ya basta de insultos. Cuando te subes a la balanza, te dice uno a la vez, por favor. Estás tan gordo que necesitas un reloj en cada muñeca, uno para cada uso horario. No tengas miedo, Garfield. Estamos entre amigos. De hecho, todos tus amigos están aquí. Yo no veo a ningún amigo. Aquí están tus amigos, Garfield. Pizza, helado, tarta, pastel, queso, roast beef y, claro, lasaña. Todos son tus amigos.
Somos tus amigos, Garfield. ¡Oh! ¡Aléjese de mí! ¡No! ¡Cómenos, Garfield! ¡Somos deliciosos y engordadores! ¡Somos tus amigos, Garfield! ¡No, no! ¡Tengo que perder peso! Tengo que perder peso. Tengo que perder peso. No sé qué hacer, Liz. No logro que haga ejercicio. 2, 2, 2, 2, 2. ¿John? ¿John? ¿Sucede algo malo? Haré sentadillas después de hacer mis aeróbicos. Te llamaré después, Liz. Creo que tengo alucinaciones. Garfield, estoy impresionado. Seguro que al menos perdiste 2 kilos. Más vale que no me insultes. Aún necesitas perder 2 kilos. No puedo entenderlo. Tienes que haber perdido peso, seguro. Ah, ya vi cuál es el problema. Se supone que tenía que ponerle en menino corpulento y por accidente la puse en periquito australiano. Estás bien. De hecho, tal vez no tenías que perder 2 kilos en primer lugar. Pero ¿no es bueno que hayas perdido 2 kilos, Garfield? ¿Garfield? ¿Por qué te ves tan enojado? ¡Garfield! ¡Déjame en paz! ¡No me lastimes! ¡Auxilio! ¡Auxilio! Creo que debería ir tras él. Pero tengo cosas más importantes que hacer. Veamos cuánto pesas, Jumbo. ¿Qué eres, un elefante? De verdad que necesitas perder peso. Necesitas... ¡Ay, no! Ay. Sí, sé que es cruel. Pero hay cosas en el mundo que no se pueden perdonar. Y forzarme a hacer ejercicio es una de ellas.